No niin, hommik. Kello on minkä 11 istumista. Lähemmä veetoksoitsimaan. Ma poleks siukest vaadet isegi niimoodi näinudki põhimõtteliselt. No see aga muidugi lagesin. Aga et niimoodi kohe, et öösel ju ei näinud midagi. Nüüd kohe hommikul nagu plaksti siuke vaade. Et nagu mingis teise kohta oleks tulnud. Aga lähme otsime natuke peent oksa. Mul läheb seda vaja. Mul läheb seda selle jaoks vaja, et lõkke taastada. Näete, siit saab küll. Veel toksa siit oled. Mingi siuke asi üle. Üle! Oppa, pane! Kukkuda ka ju. Jah, võtame siin oli. Siin on ka veel poid. Siit on vähem ära varastatud seda võetud. Siit saab ära võtta. Elta paperi ma suutsin nüüd õhtele lasta. Töösel, nii et... Nii et on käinud. Kui saab kas hea inimes abiga või... Sest need nüüd külalised kesi. Jah. Aga selga, ma muuran neid oksi siia. Ma pean mingid ulpeenikest ka leidma, et ikkuga käima saada. Teeme söömise kõrvale väikest meelelahutust ka siin. Praegu täitsa hea käi isegi. Lumi sulas ära, siis tuli vahepeal lumi maha jälle. Ja nüüd sulas jälle ära. Jah. Vahepeal sai pott veega peale jälle. Vaata. Pott sai veega peale. Kohalikust kraavist on siin võetud, mitte nüüd sellest, mis siin samast puukuuri tagant jooksab. Vaid üle tee. Puukuuri taga on natuke liiga punane vesi kuidagi. Ei tea, et mingid solki või mis seal sees on siis. Aga võtsin üle tee, seal oli ka vett. Seal oli ilus puhas asi. Jah. Aga okei, ma siin natuke istun ja vaatan korra paar asja. Ja siis vaatan edasi. No nii, mis juhtub, kui... paned kindlad kuivama liiga lõkka ligidele. Juhtub siuke asi. Jah, kindlad on need auklikud. Auklikud pole, aga otsad on ära põlend. Aga aukud pole sõssa, see on topelt voodriga. Peamine riian lännu. Aga nüüd ma pakin asjad kokku ära ja siis lähen inema. Vaika. No nii. Aga aitäh. RMK-le. Et juhu koht on olemas siin. Ilus koht on. Ma arvan, et kevadel ja suvel on veel ilusem koht. Ja sügisel. Ja aitäh ka inimesele, kes juhuse madratsi siia jättis. Tänud sulle ka, kui sa seda videot näed. Jah, mina nüüd avan selle suure koti endale selga. Võtan sealt tolle ratta.
Oi, pläed, siin ikka pätt võtab metsa oma jagu ju. Siin ikka pätt võtab. Oh, täna see tee võiks ikkine kruusane olla natukene. Sõrn kruus. No nii, oleme käepõhja juures. See läbib ka seda teed, mis ma sõidan. Eile ma tegelikult sõitsin ka sealt mööda, kes ma viitsin kaamerat käima õnna, see oli Alajõe paisjärv ka. Siin on mingisugused tüübed kõndinud. Need nelja jalgselt tõenäoliselt. Ma ei tea, kas siin on kobras, ma ei usu, et siin on kõndinud. Kindlasti siin kobras on, sellepärast, et kuskil pikka kobras ma olen. Seal me näeme mingid hütti või noh, platvormi, jahi platvormi. Seal keegi kõnnib. Mingi neljalgne tüüpe. Et oleks kohalik kaamera, kus abiega võtaks ära. Kõik tahavad minust midagi, kõik kirjutavad mulle. Vaatan, kes see kirjutab mulle. Keegi kõnnib seal, jah. Mingi neljalgne. Elus olen. Aru sai. Vot nii. Telefoni kloodus vitu fotod. Suure kaamera, kes peab asja ära jäänud. Ta tuli päris lähedale, ma saan suure kaameraga korraliku foto juba. Mitte kõige suuremana, aga ikkagi oleks ilusa foto. Ega see telefoni ei pask, see sellel ei ole obja. Sellel on ju digitaalne zoom. Jah. Ja, ilus kõrpa jõgi ja mina nüüd nühin edasi. No nii, oleme vara Mõisavärgi juures. Sõidame siis aarde juurde. Sellepärast aru, et üks puu nii stõlpus see aare on, kui ta on. Võtame kokkutele, peatame ka. See uisutamine sai vahepeal tehtud kõik. Siin teekesel ja mina arvan, et see punkt on võt siin. Ja mingi karp siin täitsa paistab ka. Oh, saa vana, ma isesin üles ka. Ui! Oho, ta jääd hangi. No nii, kätte ma ta saingi. Teeme siis selle salapärase länniku lahti ka, kuidas see käib. Nii, lahtida mul ongi. Siin on siis päevik. Oho, siin on mänguasju sees. Ei tea, mis point need on mänguasjada siin nüüd see on. Kes oskab rääkida? Mis point see on? Mis point näiteks sellel on ja siia vesi siste saanud teha. Noh, sedas ma saan aru, mis point sellel on. Kõik pliasid teeritada, aga mis point need on mänguasjada siin nüüd olla? Et kes oskab rääkida? Jah, aga ma täidan siis selle ära. No nii, head logiraamad sai täidetud ja pidi isegi mingi rändur siin olema, aga ma ei leinud seda. Või siis oli see teine asi, mis ma sain alatasin. Pildi järgi pidi see mingi öökuri pildiga asi olema, aga võibolla see oli teine asi. Aga mina nagu nii seda kaasa ei jõtnud, tead. No nii, et siit ilusalt päikese loengud siis, üle pool päikese loengud siis lõpetame. Et teete küll teli nuppi ja ehk subscribe nuppi ja siis like ehk meeldimine ja siis see kommentaar ja jaga kindlasti ja on jagama sõpradele ja tuttavatele. Et mis ikka? Siõke sõiklus vahetuseks. Äge koht oli see hukumetsa, aga no sinna pääsemine rattaga on väga raske praegu talvel. Et siin annab sõita ja. Aga okei, aga minge teie ka uskil niimoodi lõhke kohta. Ja kes kellel võimalus jääb ööbima ka. Aga jah, tšauka siis!